Buenas noches, colegas, les traigo un aporte para los que se encuentren con el mismo problema. iPhone 6s Plus, falla en la cámara, es como que se volviera loca la cámara. Gracias al comentario de varios di con una solución y bueno, lo dejo por si a alguien más le llega a pasar. Un pedacito de imán engomado, de los que se usan en las tarjetitas que te dan las pizzerías para pegarlas en la heladera, acercándolo hacia el lente de la cámara, el error se va. Esa es la solución que elegí. Corté un pedacito con el bisturí, lo coloqué entre la chapita que sostiene la carcasa y la cámara y dejo de acercarla. Bueno, eso fue todo.